Pandodo jangmai hu Akashvani Kohima ga tanapu sanjang lamdan ang kuga in ngau sabudu yogo kangda. Ngalang venyu ai asinla Shangla Kongnyung alang ho diga hodida. Finance Minister Nirmala Sitharaman ai habiyang bu kamsilai kulabu tikubu la tikabo pejan kugo hoba budget 2024-25 kaman lain labu toko laugai. Persons with Disabilities jangabu State Commissioner Tetono Nakroi sokemo kibu do tuyubu ai maidila hoba hapla ngedigai. Hoba 2024 Paris Olympics Indian Pugilist Lovlina Borgohain Women's 75 kg boxing a quarter final do ada shangashapu ngalangpai kambu haudida. Finance Minister Nirmala Sitharaman ai habiyang bu kamsilai kulabu tuyubu nyaksnam appo namyak namsai kamlabu tikubu la tikabo pejan kugo budget 2024-25 kaman lain labu toko laugai. Sawai met Rajya Sabha Union Budget 2024-25 watyuba jongai. Agriculture sector a nyaksinam kubua at shaguda toko opposition e laubu ko Finance Minister e asunglat. Sitharaman e ngedibu education, employment hoba economic lai tikubu shanga nam crore lakh je point lai sat taklat kubu ngedigai. Persons with Disabilities jangabu Tetono Nakroi, sokemo kibu do tuyubu ai maidila hoba hapla ngedigai. Sawai disability ega kibu digu kawan junga agam alaida toko laugo disability shanga district level committee kangaila kamda toko laugai. Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India yua District Level Committee on Disability, Divyangjan sokemo kibu shong shanga distribution camp Kohima holat kubua Nakroi ngalo kugai. Camp ko Scheme Assistance to Disabled Persons for Purchase, Fitting of Aids and Appliances panga holat gai. Nakroi laubu pailibu kibu jamdangai onat pangje lengai da hoba atsi yang gai jongda. Habu jamdang shong do shongai pangai la shong hoba government e tuibu yongan je agibu sawai jagan gai. Kohima Deputy Commissioner Kumar Ram Nikan e hawaibu ngalawa shongla pangla ngedibu apinla ai pinla kambu shanga ngedigai. Hawai laubu didan dibu agu shonggo jadaibu ko uban labu hoba ho kem ho hanbu ji ong ingsigai shonga panga kongnyu yaunak kaman koki. DC yong Matli Tando sokemo gibe kambu ai ngela tungai jangagai. Road Transport and Highways ebu Union Minister Nitin Gadkari, Finance Minister Nirmala Sitharaman do Life and Medical Insurance Premium a Goods and Services Tax, GST pejan adiksat katbu ko sungaila pegai. Hoba hawai jamdang jungla adik amin sungba guda toko le dango Gadkari Finance Minister la ngedigai. Kerala kau limbu dango met Wayanad a langkai maubu 537 ona. Lailubu 431 ko molijam luluwa treatment lego ki. Machang 50 ding uhupo lambo tuyubu kamsilai atako kambo ki. Laulabu jalo shishua jalo lai kaunyega kawan chunga hoba jangna bai North West, West, Central hoba Southern ainai lang kang laula India Meteorological Department ai ngedigai. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ga haudida hoba ngalang shong ko kanai News on AIR app aingsi YouTube channel ga kai ditla tikai. Ministry of Railways ai tapat pu panga 2024-25 po shanga demands for grants a met Lok Sabha han chuyung ai gai. Sangko pelam kijinai DMK bu TM Sevaganapathy Railway a manglam shangkila hoba operational namdat jongbu shanga pegai. BJP gabu Dilip Saikia laubu railway kamalaya hau jambo kambulaibu kaunye gai hapta. Samajwadi Party bu Devesh Shakya, TMC kabu Bapi Haldar, Congress kabu Harish Chandra Meena kai sangku pelam kanai yogai. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio wai Sungramong lamli nyana au matli do olin bu salam ngedigai. Rio wai Sungramong ko Yaulat mojinai malkala nyansang kuda hoba kan shanla haulabu hida. Lamli hoi olin bui shanlabu doko mailam kibu Chief Minister e ngedigai. Prime Minister Vishwakarma Skilling Component Scheme ko met Kiphire a ipai. Kiphire Deputy Commissioner hoba Chairman DIC PM Vishwakarma Tamsuwati Longkumer hawai bu ngalowa skill development, nyaksinam hapla, technology kamanla hoba marketing a panyula bu tikibu scheme hoi pandau aine hakuyang ko haula shanga hanbu kaman layan ko namyak namse kamla nyekjau pogai. DC pejan libu pandau do training lamtana kambu gugo titlatbu maibu hapla tungai jangagai. Beneficiary shongla BMVKS ID card kai jankugai. Peren Headquarter kawan hanbua Peren Government College e orientation program hoilatbua DC student shong do nyekjau puan kanai tiksimin hapla tungai jangagai. Peren Deputy Commissioner Haizu Mary shangashatbu mangsang polagai ngedigai. J do tuyugo pejan yangbu lela lanyu lambau shonggai DC tungai jangagai. DC yong student shong do college kawan hanbua olingo vela ngedigai. 2024 Paris Olympics a Indian shooter Swapnil Kusale men's 50M rifle three position event nyatpobu wandiko scores 5-5 do 5-5 hapo final a segai. Boxing a women's 75 kg boxing a quarter final do Indian Bukilis Lovlina Borgohain atkai. Norway kabu Sunniva Hofstad atiko round of 16 a Lovlina i tik hapai. Deepika Kumari kai round andik lak do ada. Ngalang shong tonggo kongyu ngalang pai no meda. Finance Minister Nirmala Sitharaman e habyangbu kamsilai kulabu tikibula tikabo pejan kugo hoba budget 2025 a kaman lain labu toko laugai. Persons with Disabilities shangabu State Commissioner Tetono Nakre sokemo kibu do tuyubu ai maidila hoba hapla ngedigai. Hoba 2024 Paris Olympics Indian Bukilis Lovlina Borgohain women's 75 kg boxing a quarter final do ada. Ngalang shong tonggo dau armoaga nyansang jisi jalaubu ditlabu.